Ada bunyi kretek-kretek ya tadi. Waduh. Ini udah selesai, tadi tak tinggal ngopi dulu. Kita lanjut perjalanan. Ratingmu lo sempal. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Oke guys, kita lanjut perjalanan ya. Semoga selamat sampai tujuan, nggak ada halangan apapun. Amin. Oke, buat kalian sebelum mengawali aktivitas, jangan lupa berdoa ya guys, biar diberi keselamatan di jalan, keluarga menanti di rumah guys. Oh iya, ini BTW kemarin karbuku habis tak ganti spuyer ya guys, tapi tarikannya kurang dapet ini malahan. Anjir. Soalnya kemarin itu belum tak coba pakai jalan guys, cuma dengar suaranya di tempat aja. Jadi ini baru ketahuan pas tak pakai jalan agak jauh. Guys, nggak apa-apa lah, dinikmati aja wes kayak gini. Soalnya wes terlanjur mau di setting ulang itu wes nggak bisa guys, nanti aja wes setelah acara San Mori ini. Nanti pulangnya baru dibenerin lagi guys. Dan ini open filter ya. Kalau kemarin kan filternya tak pasang. Nah, jadi tarikan bawahnya ini agak merebut ya. Mungkin pilot jetnya kebesaran. Kan kedengeran kan suaranya itu agak nggak langsung gitu. Waduh, jalannya anjay. Ini udah nyampe di Krikilan ya, Desa Krikilan, Kecamatan Sumber guys. Ini lewatnya tak ambilkan jalur alternatif, bukan lewat Rembang kotanya guys. Soalnya kalau lewat Rembang kota atau panturannya itu muter, nanti arahnya muter, agak kejauhan. Waduh, agak kurang nyaman ini guys untuk performanya. Tapi ya udah terlanjur, kita nikmati aja wes, gak apa-apa. Nah, ini temanku satunya nggak pakai helm karena helmnya dipinjem temennya. Nanti sekalian mau diambil guys. Jadi nggak boleh ditiru ya. Kalau perjalanan jauh maupun dekat itu kalau bisa usahakan pakai helm guys. Tetap safety riding lah, buat jaga-jaga keselamatan diri.
Ya BTW ini saya pakai jaket Gojek guys. Pakai jaket Gojek soalnya saya kalau di Malang itu kan Gojek. Kok ada bunyi kretek-kretek ya tadi? Nunggu temen ambil helm. Oke guys, dia udah ambil helm, kita lanjut lagi. Kita lanjut perjalanan ke Sukolilopati guys. Anjay, boncengnya kayak yang di GTA guys. Cok numpak do banter-banter rek. Ditinggal di lo wis gak do ketok. Ya ini udah di Kecamatan Sumber guys, udah nyampe Kecamatan Sumber. Jalan di daerah Rembang itu ya kayak gini, kebanyakan masih rusak semua guys. Nggak tahu untuk pemerintah Kabupaten Rembang gimana sih, nggak tahu, nggak terlalu memperhatikan jalannya guys. Ya rata-rata jelek semua jalannya. Jangkrik, aduh jangkrik. Ya ini kelihatannya halus tapi brogal-brogal guys. Anjir. Aduh. Oh, weekend banyak yang mau terabas juga ini guys. Assalamualaikum.
Oke, itu teman-teman udah kelihatan di depan, kita di belakang aja ya. Soalnya takutnya nanti ada yang kayak tadi guys, tiba-tiba bannya bocor atau yang trouble lainnya, biar ada yang mantau. Jelas ini bawahnya ini guys yang nggak enak ini. Aduh, merebutnya nemen rek anjay, jangkrik tenan. Oke, ini kita udah nyampe di Jaken guys, udah di Kabupaten Pati. Kita ngepom dulu. Solarnya ono, Mbak? Solar. Isi solar ae. Willy. Diisi solar kena apa lagi? 5.000 peng 4. 20 ya? Heeh. Iki ndek, Pak, Jaken. Jaken apa Jakenan? Jaken. Jaken melone ndi? Pati lah. Makasih. Godain tipis-tipis lah. Sarang hiu Kak Udin. Motorku pada gak penak iki ya, cuk. Waduh, nyonyor. Lakernya jebol, cuk. Pantes sabane apa mau? Anjing, anjing. Laker ora. Gak, kendo. Kendo apa piye iku? Kayake. Golek bengkel sih. Hah? Wes aja. Golek bengkel ae, golek bengkel. Minggu iki kok akeh trouble ya, anjing, anjing.
Iya. Guys, kita pelan-pelan dulu cari bengkel dulu, guys. Sambil dilihat. Allah. Langit iki guys, langkere jebol juga lompok. Iki arek iki. Nggih. Ayo mungkap cendonya lah. Nempel ya. Apa nasi? Ini biasanya ada penyekatnya. Dia paling coplok apa orang? Ora, gak nyoplok.